Sil y dwy o gangen Merched y Wawr Mynachlog Ddu. Dyma'r llyfr lloffio ni sy'n adlewyrchu blwyddyn o waith y gangen yn ystod y flwyddyn sydd wedi mynd, sef blwyddyn y dathlu wrth gwrs. I ni wedi cynnal gweithgareddau yn benodol i ddathlu, enghraifft plannu 100% o fylbie daffodils Mynachlog Ddu. I ni wedi bod ar ambell i wybdaeth, enghraifft canolfan Hywel Dda, a wedyn mae yna gyfeiriadau hefyd at gweithgareddau sydd wedi bod o fewn y rhanbarth yn ystod y flwyddyn, enghraifft cinio'r dathlu lawr yn Crug Glas, nôl y mis Hydref, a wedyn gwahanol nosweithiau ni wedi cael yn festri bethau Mynachlog Ddu, pethau olif, aloe vera, lawnsio gwefan Merched y Wawr Mynachlog Ddu, rhywbeth oedd yn gyffroes iawn i ni fel gangen. A cymeriad rhan yn cwis cenedlaethol, nifer gweithgareddau sydd wedi bod dros y flwyddyn a sy'n rhoi draslun o siwt i ni Merched y Wawr Mynachlog Ddu wedi dathlu'r 50 mlynedd a flwyddyn y Fawr yn arbennig. Pam ddylen ni ennill Gwobr am y llyfr lloffio'n gorau? Achos bod e'n mor bert, a mae lot o bethau seinog ynddo, a mae lot o waith wedi mynd mewn iddo. Cangen fach i ni, deg yn cwrdd gan amlaf, ond falle bod ddim lot ohono ni, ond mae ansawdd da iawn gyda ni. Felly, llyfr lloffio yn Merched y Wawr Mynachlog Ddu.